Suratul Qadr. Sura ibár nam Qadr, zar maáni tokdir, yáto izzot. Ar híba uggúa raitor namó. Ibá fañs ayatola Mokki sura ar tortib nombor 97. Sura ibát mazé Qadr raitor cán boyan goijjé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Becók aññí híba Qadror raitot nazil goijjí. Yáni Kuran Córiforé Allah Taalaye Cóbe Qadrot Louhe Mahfuzottu ahéri asmanot lamaiyé. وما أدراك ما ليلة القدر. Ar tuñí zano né Qadror rait ki? ليلة القدر خير من ألف شهر. Qadror rait 1000 macóttu aró beétor. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Híbat Allar hókume fottí ham loi fíricta ókkol adde Ruh lame, yáni Jibrail aléihissalam. Louhe Mahfuzor tokdiror bor balangottú ek bosóror tokdiroré bosór fittí Cóbe Qadrot baçi de. سلام هي حتى مطلع الفجر. Híyan cánti fójor fáçe foijjonto, yáni Cóbe Qadr fójor fáçe foijjonto ekkán cántir rait.